morochitas, ¿cómo están? Bueno, oye, estamos aquí porque hemos salido para ver cómo están los tomatitos y todo. Bueno, ellos pues están aquí en la carriola. Obviamente la sombrilla está ahí para que no se moje. Y vean, llevan ahí una animación ellos. Ajá, Laisa. Tú sí me estás así. Pero vean, Bobby, no te hagas que te vayas a mojar, muchacho. Bueno, Bobby quiere tomarse fotos en la lluvia. Yo le digo que no, que está lloviendo. Pero bueno, vamos a darle el placer a estos niños de tomarse fotos bajo la lluvia. Solo 3 fotitos, más nada. Pero ahora les voy a enseñar el tomatito, lo que pasó con las matitas de tomatitos de Alaisa. Para ver. Bueno, vean, amigos. Ay, Dios mío. Vean hasta las fresas. Eso sí, los tomates están bien grandes, vean. Pero lastimosamente se lanzaron algunos a perder. Esta matita no, esta sí está bien y huele rico. Así que ahora sí, vamos a hacerle fotos a los morochitos antes que se agarre más a llover. Ya tomamos las fotos. Y vean cómo estos niños se cambiaron de posición. Bobby todavía tiene el chichonazo aquí, ya menos. Pero bueno, espero que esta semana para todos ustedes les vaya bien. Muchos besos, abrazos. Está tronando. Les vaya bien. Y de esta morocha que los ama mucho, nos vemos en el próximo video.